Күндү биир дойдулаахтарым, үөһээ бүлүүлэр, эһигини барытын бу кэлбит Россия бэс ыйын 12 күнүнэн итини истиҥник ардыгы көҥүллээн Россия кытта биһиги Хакамуга бииргэ олорбуппут 318 сыла быйыл буолар. Онон даҕаны 12 сылынан 400 сыллаах үбүлүөйбүт буолуохтаах. Онон буолана бу дойдуну кытта биһиги бу буолбутта бииргэ олорбуппут сүрдээх ыраатта. Миҥнити билсибит дьоммут диэххэ сөп. Онон бу Россия инники сайдыыта кини аан дойду таһымыгар балаһыанньата биһиги олохпутугар быһаччы дьайарын өйдүөххэ наада. Уонна биһиги сахалар курдук омук, саха омуга Россия дьиҥнээх патриоттар буоларбытын умнуохха наада. Биһиги дьоммут, эһэлэрбит, эбэлэрбит бу аҕа дойду иһигэр төһөлөөх бэйэлэрин санааларын уурбуттарын, геройскай быһыылары оҥорбуттарын барытын биһиги өйдүү саныы сылдьабыт. Онон буолана биһиги туох даҕаны бары толору бырааптаах, эбээһинэстээх Российскай государство гражданнара буоларбытын эмиэ умнуохтаахпыт. Онон барыгын үөһээ бүлүүлэри бу кэлбит үтүө мааны күнүнэн Россия күнүнэн итиник истинник бэйэм ааппыттан, дьаһалта ааттан өссө төгүл эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бары дьоллоох-оргулаах, этэҥҥэ буолуҥ! Ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо эһигини быйылгы юбилейнай сылынан, ол эбэтэр Российскай Федерация декларацията ылыллыбыта 30 сылынан Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх салалтатын аатыттан ититис-тинник эҕэрдэлиибин. Биһиги бүгүҥҥү туругунан бу улуу Россиябыт кэккэтигэр киирэн олорбутунан биһиги сахалар киэн туттуохтаахпыт дии саныыбын. Ол эбэтэр биһиги бука бу 400 сыл кэриҥэ улахан омук аннынан олорорумут улахан сэриини билбэтэхпит, бэйэбитин харыстанарга, бэйэбитин сирбитин-уоппутун кимиэхэ да былдьаппатыбыт. Биһиги Россияны кытары бииргэ олорорумут Улуу Кыайыы сэриитин тэҥҥэ уһансыыппыт, ол эбэтэр Кыайыы 75 сылын бары бииргэ үбүлүөйдүөхпүт диэммит тэринэн олоробут. Бүгүҥҥү Россиянан этиэххэ наада хас даҕаны тулалыыр оттон дойдуларбытыгар араас инциденнэр буолаллар. Грузияны ылыахха, Абхазияны ылыахха, Украинаны ылыахха, Южная Осетияны ыллахха, бу барыта Российскай Федерация тула государстволарга өрөтөр буолбакка, осынан гражданскай перевороттар буолаллар. Дойду халаяччылара уларыйаллар, ол эбэтэр ол барыта ыччат уонна оттон уостан олохтоох олоҕор-дьаһаҕар сүрдээҕин дьайар, элбэх үлэ миэстэтэ даҕаны суох буолар, элбэх инники кэскиллэрэ даҕаны сарбыллар. Онтон биһиги бу Россиябыт бүгүҥҥү байыаннай да күүһүнэн, бүгүҥҥү политическай да күүһүнэн кыахтаах. Үтүө күнүнэн, күндү үөһээ олохтоохторо! Биһиги Россия састаабыгар киирбиппит түөрт үйэ буолан эрэр. Ол да инниттэн бу билиҥҥи Россия судаарыстыбата баһылаан олорор территориятыгар биһиги өбүгэлэрбит урут тоҕуруудаан иһиргэ олордохторуна нуучча омугун кытта былыр-былыргыттан элбэхтик алтыспыт буолуохтаахтар. Үөрэхтээхтэр да инньэ дииллэр. Сахалар баччааҥҥа диэри бу судаарыстыбаҕа Россия судаарыстыбатыгар бэйэбитин ыал иитийэх оҕотун курдук сананан кэллибит уонна оннук даҕаны өйдөөх санаалаах, онно сыһыаннаах сылдьабыт диэн. Онон биһиги дьиҥнээх ыал төрөппүт оҕотун курдук бэйэбитин бу судаарыстыба дьиҥнээх чилиэннэрин быһыытынан бэйэбит государствобыт быһыытынан сананар кэммит кэллэ диэн. Ол оннук өй-санаа билигин сахаларга уруккуттан кэлбит санаа иһин биир билигин даҕаны баар. Ону биһиги ол ону уларытыахтаахпыт. Биһиги бу государство бу конституция уонна федеральнай сокуоннар биэрэр кыахтарын ситэри бэйэбит өйбүт-санаабыт хитэ тиийбэт, үөрэхпит арыый эппиэттэспэт буолан хитэ туһаммаппыт бэйэбит. Государство биэрэр сокуонунан мэктиэлэнэр кыахтарын дии саныыбын. Онон биһиги кэлин иһэр ыччаттарбыт Үүнэн иһэр ыччаттарбыт биһиннээр хайдыылаах буолуохтаахтар. Оччоҕуна рум хайдан иһэр. Хаҥтан хаҥа көлүөнэ кэлэр урукку көлүөнэлэрдээх хайдыылаах былааннара уукайдар. Онон биһи ыччаттарбыт биһиннээҕэр өйдөөх, биһиннээҕэр үөрэхтээх, элбэҕи билэр-көрөр дьон быһыытынан буолан тахханнар бу узасса биэрэр кыахтарын толору туһананнар Российскай Федерация дьиҥнээх биир кыахтаах, күүстээх субъега булан таххыппыт диэн эрэнэбин. Российскай Федерация Конституциятын күнүнэн Далыр нэһилиэгин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ытыктабыллаах бар дьонум, эһигини барыгытын бу Россия суверенитетин күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги сахалар бу Россия Россия буоларыгар туохтааҕы омуна суох кыттыгастаах дьоммут. Ол курдук биһиги өбүгэлэрбит бу Россияны тэҥҥэ тутуспуттара. Нууччалар хакыйа манна кэлэллэригэр Московское царство диэн Россия диэн уһуата. Онтон дьэ Петр Первый аҕана биирдэ Россия диэн ааттаммыта. Россия вот тыһыынча 705 сыллар диэки ол тухары биир үйэ тухары биһи дьоммут өбүгэлэрбит нуучча норуотун кытары тэҥҥэ бу Россия атаҕар турарыгар туох да улахан өҥөлөөх өҥөнү оҥорбуттара. Холобур, бу Саха иһигэр Дьокуускай куорат Дальний Восток бу Уһук Илини Россия ыларыгар форпост буолбута, база буолбута буолаата. Туох баар Нууччалар кэлэктэнэннэр сахалар бу Кытайы кытта минэйдэһэр табаардарын минэйдэһэр суолларынан бу казактар Хакаһирия кэлэн бараннар бу хахалартан ыйдараннар ол суолунан бараннар бу Уһук Илини арыйбыттара Хабаровск билигин Хабаровскай Владивосток куораттары туппуттара итиннэ барытыгар биһи хаха ата хаха куйаҕа саха батаһа саха сирдьиттэрэ сылдьыбыттара чуолкай гынан баран ол кинилэр тустарынан бу бу сирдьитинэн биһиги дэтэммит бу Уһук Илини арыйдыбыт диэн конечно ким да уһукка киллэрбэттэр бу онон бу Россия биһиги сахалар бииргэ туппут судаарыстыбабыт буолар улуу нууччалар норуотун кытары. Онон бу бырааһынньык биһиэхэ эмиэ улахан суолталаах. Бэс ыйын 12 күнэ диэн оттон 1990 сыллаахха Декларация о государственном суверенитете РСФСР диэн ылыммыттара декларацияны. Онтон биир сыл буоламан 1995 сыллаахха дьиҥнээх демократическай быыбар буолан, бу Россия аамана гынан демократическай быыбар буолбута, онно Борис Ельцин президенин талыллыбыта. Онтон 1994 сыллаахха бу күнү бырааһынньыктыырга Россия суверенитетин күнүнэн биллэрэргэ диэн. Онтон ыла биһиги күн бүгүнүгэр дылы бу бэс ыйын 12 күнүн Россия суверенитетин күнүнэн бырааһынньыктыыбыт. Онон өссө төгүл барыгытын Бу Россия күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторун уонна тус бэйэм ааппыттан государственнай бырааһынньыгынан Модун Улуу Россия күнүнэн эҕэрдэлиибин. Биһиги Россиябыт аан дойдуга саамай улахан территориялааҕынан күүстээх державаннан буолар. Элбэх норуоту холбообут, түмпүт многонациональнай Дойдунан элбэх историческай культуралаах, киэҥ эйгэлээх, мөлүйүөнүнэн талааннаах, өйдөөх дьоннордоох, сайдыылаах дойду буолар. Ол курдук биһиги Сахабыт сирэ Дальний Восток, Сибиир, Кавказ, Урал, Питер, Москва бары биир россияннар буоларбыт быһыытынан биир өйүнэн-санааннан, сыал-сорук туруорунан, хайдыспакка, атааннаспакка дойдубут сайдарын туһугар туруулаһыахтаахпыт, үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт. Хас биирдии киһи бэйэтин дойдутугар патриот, мин Россия гражданина буолабын диэн бэйэбитигэр улахан статус туруонуохтаахпыт. Россия биир күүстээх регионнарынан биллэр, ол курдук биһиги тапталлаах Сахабыт сирэ. Россия биир улахан территориялаах, элбэх сир хостонор баайдаах. инники өттүгэр элбэх былааннаах, сайдыы өттүгэр инники хардыылаан иһэр күүстээх республика буолар. Бу Россия күнэ биһиэхэ хас биирдиибитигэр үлэһит киһи буоларга, үрдүк дабайыыларга тирэх, көҕүлээһин буоллун. Баҕарым этэ барыгытыгар үтүө санааны, сомоҕолоһууну, эйэни, дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр дьолу-соргуну, чэгиэн доруобуйаны, бырааһынньыгынан! Бука барыгытын Улуу Россия күнүнэн Оҥхой нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ өрүү ыраас халлааны, эйэлээх олоҕу, үөрэххитигэр үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, тус олоххутугар дьолу-саргыны! Россия урут даҕаны билигин даҕаны аан дойдуга биллэр дойду буолар. Оннук наһаа да ол чэчири батар тон күннээҕи олохпутугар уонна бу биһиги Сахабыт сиригэр бу Россия сабыдыала сүрдээх улахан, ол курдук кэнники бириэмэҕэ улахан тутуулар буола тураллар. Элбэҕи эппэккэ, холобура бу Нам нэһилиэгэр тохтуур буоллахха, бу холобура аҕыйах сыллааҕыта биһиэхэ орто оскуолабыт үлэҕэ киирэн үлэлии турар Сабыччаҕа школа 220 миэстэлээх. Бу федеральнай программа киирсэммит, онтон бу тутууну биһи тутаммыт билигин оҕолорбут бу үчүгэй кыраһыабай, сырдык итии сылаас оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаллар. Туманнадым инникитин холобура элбэх үлэ бара турар бу Россия өҥөтүнэн федеральнай суолбут почти барыта асфальт буолан эрэр. Маны таһынан оттон биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич үлэҕэ киириэҕиттэн ол да иннинэ урукку даҕаныттан Бу республика салайааччылар үрдээх элбэх үлэни ыыппыттара. Айсен Сергеевич үлэҕэ киириэҕиттэн ити Лена муостата уонна Бүлүү өрүспүт муосталарыттан тутуллан олоххо киириэхтэрэ. Ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини Балаҕаннаах нэһилиэгин дьаһалтатыттан Россия күнүнэн сахалыы сайаҕас, истиҥ иһирэх тылларынан эҕэрдэлиибин. Саха Республиката Россия хастаабыгар киирэн автономнай республика буолбута 2021 сылга 100 сааһын бэлиэтиэхтээхпит. Бу автономияны тэрийсиигэ, олоххо киллэриигэ саха чулуу уолаттара Исидор Барахов, Максим Аммосов, Степан Аржаков, Степан Васильев уонна да атыттар актыыбынай кыттыыны ыланнар тэрийсибиттэрэ. Исиидэр Никифоров Барахов биһи биир дойдулаахпыт бастакы легитимнай бырабыыталыстыба председателинэн үлэлээбитэ. Бу автономия тэрийсиитигэр Балаҕаннаахтан төрүттээх Уруп Кардашевскай эмиэ кыттыыны ылбыта. Биһиги быйыл Аҕа дойду Улуу сэриитэ Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтибит. Бу кыайыыны чугаһытыыга, уһаарсыыга Малааннаахтан 76 киһи сэрии хонуутугар барбыта. Олортон 24 киһи эргиллэн кэлэн, эйэлээх олоҕу оҥорсууга, туруорсууга үлэлээбиттэрэ. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Балаҕаннаахтан төрүттээх Сопронов Прокопий Боро хамандыырын Трифоновы өстөөх ытан эрэрин бэйэтин модун түөһүнэн хаххалаан ытык сэрии кэмигэр киминэн да хатылламатах геройдуу быһыыны оҥорбута. Билигин Россия атын дойдуларга тэҥэ Владимир Владимирович Путин салалтатынан сайда турар. Элбэх технологиялар киирэллэр, элбэх тутуулар бараллар. Биһиги республикабыт Россия иһигэр киирэн уобалас Саха уобаластар истэригэр биһиги республика Ил Дархана элбэх үгүс тэтимнээх инвестиционнай проектары быһааран олоххо киллэрэн Россияҕа инники күөҥҥэ сылдьар Айсен Сергеевич Николаев. Онон биһиги инники өттүгэр Россия уонна Саха сирэ сайда туруо диэн инникибитигэр эрэллээхпит. Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини бүгүн Россия күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өссө сайдыыны, чөл, доруобай олоҕу. Убаастабыллаах дойдум дьоно, эһигини бүгүҥҥү Россия күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Үтүө мааны Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтоохторо. Быракаан нэһилиэгин олохтоохторун, дьаһалтатын, депутаттарын ааттарыттан барыгытын Россия күнүнэн, Россия омуктарын көҥүлүн уонна сомоҕолоһууларын күнүнэн улахан судаарыстыбаннай суолталаах бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. 1990 сыл бэс ыйын 12 күнүгэр РСФСР народнай депутаттарын бастакы сиэссийэтигэр РСФСР судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация ылыммыта. 1992 сылтан бу күн Россия норуоттарын көҥүлүн, кыаҕын, түмсүүлээҕин көрдөрөр ураты бырааһынньыгынан биллэриллибитэ. Бииргэ сомоҕолоһор түмсүүлээх үлэни үөрэҕи өрө тутар буоллахпытына күүстээх, бигэ экономикалаах, муҥутуур сайдыылаах уопсастыбаҕа олоруохпут, салгыы айыахпыт-тутуохпут, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр чөл модун улуу дойдуну хаалларыахпыт. Туругурдун улуу Россия, туругурдун Саха сирэ, туругурдун Үөһээ Бүлүү! Ытыктабыллаах Үөдүгэй нэһилиэгин олохтоохторо, биир дойдулаахтарым, мин эһигини Россия декларациятын ылыллыбыта 30 сыллаах бэлиэ сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьиҥинэн биһиги саха норуота нуучча норуотун кытта бииргэ олорбуппут, Россия государствотыгар киирэн киирбиппит түөрт үйэ кэриҥэ буолла. Ол тухары биһиги саха норуота боростуой дьон уонна нуучча норуота бу түөрт үйэ тухары иллээхтик уонна эйэлээхтик олорон кэллибит. Ото биллэн турар Россия государствота саха сирин бэйэтин састаабыгар холбууругар араас түгэннэр бааллар этэ. Ол онуттан история докумуоннара кэрэһэлииллэр. Ол гынан баран биһиги бу Россия састаабыгар киирэн саха норуота салгыы ити Өктөөбүскэ революция кэнниттэн сүүрбэт кыһыллаахха бэйэбит туспа государстволанаммыт уонна ити СССР иһэ киирэн Саха СССР буола сайдан кэлин бу ити эппиппит курдук 30 сылланара өттүгэр Россия суверенитетин ылыммыт декларацията кэнниттэн Саха Республиката буолан Россия састаабын үүнэн сайдан бииргэ үлэлээн кэллибит. Биир дойдулаахтарбын, үөдүгэйдэри, куду чаастыгын олохтоохторун, ытык-мааны ыалдьыттары Россия күнүнэн Үөдүгэй нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан, нэһилиэк депутаттарын Сэбиэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитэ истиҥник эҕэрдэлиибин. Туругурдун Россия, туругурдун Саха сирэ, туругурдун Үөһээ Бүлүү, туругурдун Үөдүгэй!